Attualmente siamo all'ultima serie del 800 metri, ancora altri risultati, siamo alla ottava serie vinta da Stefano Longo, 1:58,75, davanti a Tommaso Forzano, 2:02,94, terzo Luca Trosti, 2:04,10, quarto Bruno, 2:04,24, al quinto posto abbiamo Davide Consolati, 2:04,32, sesto Leon Cicullano, 2:04,59, al settimo David Rengo, 2:04,84, ottavo Alessandro Sangioni, 2:05,43, e al comando si porta Franco Perché avevi l'occhio lì, tu pensavi di non arrivarci. Ma cosa è rimasto tempo fa? Sì, ma Siamo alla prima finale per gli atleti di questa ultima serie degli 800 metri. Allora, andiamo a chiudere questa gara con la vittoria in questa serie del totale 227. 2:04,25.